hunt the wrens, as Robin the Bum. We'll hunt the wrens, as Richie the Robin, we'll hunt the wrens, as Jack of the Land, we'll hunt the wrens, as everyone. Where, oh, where, says Robin the Bobbin, oh, where, oh, where, says Richie the Robin, where, oh, where, says Jack of the Land, oh, where, oh, where, says everyone. In yonder green bush, says Robin the Bobbin, in yonder green bush, says Richie the Robin, in yonder green bush, says Jack of the Land, in yonder green bush, says everyone. We got him down, says Robin the Bob, and we got him down. Ta mee troggal shoh veih yn cleigh. Ta ooilley yn stoo ta er yn thammag shoh, thammag drean, shoh yn drean, thammag drean, t'eh ooilley çheet veih yn cleigh. As ta mee geddyn maidjyn, maidjyn feer aashagh da gleashaghey. C'red? Lhoobagh. Lhoobagh, shen eh. As lhoobagh, as er yn oyr dy vel shin jannoo lhoobyn veih. Ansherbee, peeshyn dy maidjey ass yn cleigh, ta mee jannoo ymmyd jeh, as ta mee jannoo eh ayns fainaghyn, daa fainaghyn myr shen, as hibbin mygeayrt, as hollyn er y mullagh, as ribbonyn mygeayrt, as cha nel oo fakin eh feer vie, cur Gaelg, pabyr crepe. Pabyr crepe mygeayrt. Pabyr crepe. T'eh jeant ass geayney, geayney as jiarg. As ec yn jerrey ta shin cur stiagh yn drean hene, myr fod shiu fakin eh. Shen eh, shen yn dooinney beg. Eshyn ta marroo. T'eh jeet veih yn thie tashtee as t'eh drean kiart, t'eh drean kiart eh, agh hooar eh baase mysh 20 blein dy lieh. Oh, ec y chooid sloo. 20 blein er dy henney, ansherbee. She. As ta shin jannoo ymmyd jeh yn thammag shoh, yn maidjey shoh, t'eh cliaghtey ve doodee beg ta shassoo ayns mean ny rinkeyryn. As t'eh freayll eh seose myr shen. As ta ooilley ny rinkeyryn jannoo mygeayrt ayns kiarkyl. As t'ad daunsyn mygeayrt yn thammag shoh. As ta'n doodee just cur eh seose myr shen son y slane rinkey. As er lhiam's dy fodmayd jannoo yn arrane, nagh fod? Peeshyn beg jeh yn arrane. Peeshyn beg, she. She, cre'n ogher t'ou geearree? Oh, no, mee feer vie. Yn clink kiart. The wren, the wren, the king of all birds, we've caught St Stephen's Day in the furze. Although he is little, his family is great. We pray you, good dame, do give us a treat. There. Shen eh?